Hodao hasteo hakotoro tabuk belaino siklarok kephek manwi chalaiwi lam korolaijak. O lam koromano lam kahamo tubunani bagwi haphangni simi chengwi joto juda juda motha NGO rok chaitogwi tongo. Obo haino swrangsalo mangpili darak sida kasui phaikha. Omorpur bwkhaksini kwrwngbrwi rwngnokni rwng swrwngnairokno thumsa khlaiwi kephek manwino kasunani bagwi manbondon sangbwtang yago naharkha. Salgra Omorpur Town Madhyamik Rwngnok, Omorpur Kuchuk Bwrwi Madhyamik Rwngnok, Omorpur Junior Basic Rwngnokni rwng swrwngnairokni yago placard tiriwi lamao bwchalai kephek manwi kasunani bagwi sangbwtang yago naharlaikha. আজকে চৌথ পরিষদ, সেই উপলক্ষে সপ্তাহব্যাপী আমাদের যে শিক্ষা ইয়ে চলছে, সপ্তাহব্যাপী এবং আজকে তৃতীয় দিন, সেই হিসাবে আমরা মানববন্ধন করছি। বর্তমানে যে ড্রাগসের যে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে যেভাবে ড্রাগসে পুরো সমাজ, হ্যাঁ, আচ্ছন্ন হয়ে যাচ্ছে নেশায়, সেটা একটা প্রচারের জন্য, যাতে আমাদের, মানে আগামী প্রজন্ম যাতে, মানে, সুন্দর সুস্থভাবে বাঁচতে পারে, তার জন্য নেশার কবল থেকে মুক্ত করার জন্য এটা একটা প্রচারের জন্য আমরা আজকে মানববন্ধন করছি। কটা স্কুল অংশগ্রহণ করেছে এটা? হ্যাঁ, অমরপুরের সবগুলো স্কুলে, কিন্তু এখানে আমাদের আছে চারটা school, PMC DAT SS school, Amarpur SS school, Amarpur girls school এবং অমরপুর জেডি। যে অমরপুর জেডি স্কুল। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belaino guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mungswk maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo, hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belaino chwngno kaham khe bujogo, je bo lama tei bwrwi khe thanai. Chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai. Chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tini no phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosora, Tripura. Kokduk number 9873673875.